Teinekord helistan mulle. Jaanus, kas jaade on avatud? Mõtlesin, jah, palun väga. Ja kui on suletud, siis mõtlesin, ei kahjuks ei ole. No siis me sõidame ringiga. Viilats laev tehti. Ilus ilma laev. Linnaga helistab, kuuled, panen siia lambi sisse. Torni pärast sai see maja ostetud. Linnapea ise on kohal, aga vähemalt koer on siit. Kus sa selle info võtsid, et midagi nagu sellest teadäkriga toimuma? Ja me räägime siis mida? Ei ole kehva ilma, võib juhtuda, et riided vahel ei ole kõige parem. Oi, peamine asja ma unustan ära. Ha, ha, ha.